Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace. Okay. Arthur's out looking. I sent him up ahead. If we don't stop soon, we'll all be dying. This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did. There. Arthur! Any luck? I found a place where we can get some shelter. Let Davy rest while he... You know. An old mining town. Abandoned. It ain't far. Come on. Come on! Yeah! Bring him in here! Miss Gaskell, get that fire lit, quick! Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson, see what we've got in terms of food. Davy's dead. There was nothing more you could have done. What are we gonna do? We need supplies. Well, first of all, you're gonna stay here, and you were gonna get yourself warm. Now, I sent John and Mike scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them. In this? Just for a short bit. And I don't see what other choice we have. Listen. Listen to me, all of you, for a moment. Now, we've had, a bad couple of days. I loved Davy, Jenny, Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground, in their stead, I'd do it, gladly. But we are gonna ride out, and we are gonna find some food. Everybody, we're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days. Now, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur. All right. We've got some work to do. We ain't run into them yet. So they both must have headed down the hill. Sure. Hey, I ain't had time to ask. What really went down back there on that boat? We missed you. That's what happened. Come on. Oh. Hey, you need horses? Oh, yeah. Hey, Mr. Smith. Get yourself indoors. You need to rest that hand. I'll live. Get indoors, son! We need you strong. Okay. Come on, let's go. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch. We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail. This goddamn weather. Been 2 days or more like this now. Oh, it has to blow over soon.
this bridge here. Can't believe we lost Davy too. He's the last one, Arthur. No more. We need to get those people warm and fed. At least we don't need to worry about Pinkerton's tailing us in this. We'll be on the other side. You need to help me pick the others back up. You're the only one I can rely on to stay strong right now. Wait, is that someone coming towards us? You up ahead. Who's there? Micah. Gentlemen. Found anything? I think so. Found a little homestead down that way. Okay. Anyone home? Sure. Place is blazing with light and noise. Sounded like a party. Let's go see. Follow me. How's Davy doing? He didn't make it. Nor did little Jenny. That's too bad. Davy was a real fighter. Both of them calendar boys is. Was. Yeah. And Mac, Sean? We don't know. Quite a business. I'm glad you're all right, Micah. Always. Ask him if he's seen John. Hey, have you seen John, Micah? Didn't see much of anything once this storm came in. He hasn't seen him. He'll be fine. Things always turn out right for that boy. I hope Mac and Sean are still out there somewhere, too. Move up, Arthur. I'll cover the rear. Whoa! I'll cover the rear. You sure about this, Micah? Mr. Morgan. I never thought I would be so pleased to see your face. Been kind of lonely out here. Where's everyone else? Old mining camp, back up the hill. Huddled around a fire, waiting for Daddy to put food on the table. Said it before, we got... Okay, let's keep it down now, gentlemen. It's just up ahead. Snuff and stash those lanterns, boys. Best you two lie low on this. Okay. Let's head down there. Hitch up here. Hey, give me that. Watch out. Let me handle this. We don't want to spook these fine people. Sounds like quite the party. You two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates. Arthur, in that cattle shed on the left. Micah, get down behind that wagon in front. Arthur, take cover in that shed over there. Hello? Shut up, Billy. Excuse me. Hello? Oh, well, hello, friend. What you want? I am very sorry to disturb you. My friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Gentlemen. We can't help you, mister. I got folks. Arthur. Dying. Arthur, we got a problem.
Folks. There's a corpse right here. No, I just Arthur, need some. There's a body food in the wagon. I hear you. Just gentlemen, keep your eyes on Dutch. Please. I think you should go now. Now, friend, I ain't asking for much. Please, I am kind of desperate. Hey, I don't believe it. Come here, partner. Come here! It's goddamn... Shit! Look out, there's more to bear! Search the cabin. Smells like a party in here. Turn the place upside down. Grab as many supplies as you can. We need the essentials. Food, medicine, whiskey. I'm starving. You should eat something now. Get your strength up for the ride back. O'Driscoll's. I don't believe. Strange one, all right. Maybe they're hiding up here too. There's a big price on Colm O'Driscoll's. Nacho, cabrón, papi, empieza bien, hijo de puta, y lo estoy transmitiendo. Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on. Nacho, está cabrón, papi, la primera misión. Looks like the poor bastard was married too. At some point. If we can't eat it or drink it, put it down. Esta es la primera misión. Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here. Maybe. We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up. Keep searching while I pack these on the horses. Ache, la agarra todo, cabrón. Todo lo que tú encuentras que es comida y eso, papi, tú lo coges, lo coges, buscas todo. Está buscando provisiones. Es una misión ahí, ahora mismo. Acho, no, el juego no sirve ahorita. Pero de zombie. O está hablando de... Acho, llevo 30 ya, cabrón. Nacho, no, yo estoy... Nacho, loco, eso... Después que estés matando mucho,
Hay veces que yo me voy en cero, cabrón. Mala suerte a veces, país. Está cabrón, siempre están acostados esperando. Hacho, yo no, yo me he ido un montón. Contigo se me mató un montón. Ya yo me tiro para un sitio específico ahora. Yo me tiro para muchos sitios, pero como ya he jugado casi 200 y pico de juegos, o ya sé por dónde caer. ¿Entiendes? Ya sé por dónde caer y eso, pero hacho, ¿no? Y estoy duro ahí. ¿Quién? Para invitarte pa Blacao. Él. Hacho, está bien. Hacho, pero él no juega eso, loco. Oh, sí, uno o dos jueguitos, pero se va. Mató cero. Me mandó. No mata, papi. Cacho, ¿qué es eso? Cacho, lo parten. Just give me a minute. Acho no, pa, yo jugué. Acho no, el multiplayer de ese juego no sirve, pa, y gacho. Y ahorita me metí a jugar por lo que fue con Phantom y eso, acho, no. De verdad, Yacho, yo pienso que World War 2 está mejor. Pienso yo. Los zombies está bueno, por lo que jugué. What's taking so long in there? Y eso vi. Hiciste una foto. Just let me finish searching the place. Okay. ¿Por qué? Ah. Me están escribiendo ahí, pero no puedo leer lo que están escribiendo. ¿Ah? Ajá, lo que. Evil. Arthur, keep looking Yo soy for stuff. Evil. Arthur, go see if there's anything in that barn. Después juego de Micah, nuevo. Good. You search the cabin, see what we missed. Sure. Hacho, cabrón, los detalles de la nieve, hacho, hacen que goro. Are you going to check that barn? Run along, Arthur. Be a good little boy. Una combinación de puño el tío. Sneaky little bastard. Should I kill him? No. Not yet. Find out what they're doing here and where Colm is. Oh, this son of a bitch will talk.
Where's Como, Driscoll? With the others. At an old mining camp southwest of here, near the lake. What are you bastards doing? Why are you up here? We're fixing to rob some train. Come on to that, I swear. Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. Oh. Papi, lo maté. I killed the first person. El que te jode. Él le habla al caballo, cabrón, a los caballos y eso. Easy. Detalles cabrones. Es una tormenta ahora mismito de hielo, de nieve, lo que tú, y saqué el caballo, bueno, los caballos, depende por donde da el viento en el juego, tú ves esto, el pelo del caballo yéndose para allá, la clean bien cabrón. Okay, we mean you no harm. Miss, miss. Come on, it'll be okay. We need to get out of here and quick. Come on now. Oh. You okay, miss? They came 3 days ago, and my husband, they... Okay, miss, you are safe now. You can't stay here. You come with us. Arthur. Miss, it's okay. We're bad men. We ain't them. It's okay. Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do. What's your name, Miss? Miss. Adler. Adler. Sadie Adler. Mrs. Tacho, sí, yo tengo un televisor 4K con HDR, pero Tacho, no necesito un televisor con HDR, cabrón. Va a vivir la frase. No tengo un televisor con HDR, cabrón. Oh, yo tengo chavo. Tacho, yo sí tengo chavo, cabrón. Pasa que... Ah, oh, sí, dejé de fumar cigarrillo y todo. A veces me fumo cigarrillo. Somebody's coming. Looks like it's Dutch. Hey, everybody, Dutch is back. How'd you get on? Hey, Micah found a homestead, but he weren't the first. Como Driscoll and his scum, they beat us to it. Eso es lo más que puedo hacer, cabrón. We found. Hacho, sí que está dolido por este juego, cabrón. More about, apparently. Out in the train. Thank you. That's the last thing we need right now, Dutch. Well, it is what it is. But we found some supplies, Mrs. Adler, Miss Tilly, Miss Karen, would you warn her? A veces me da gas y me paga. Cállate, bebé.
Y a joderme la salud, pero de momento vengo y digo, hombre. You're safe now. They turned her into a little animals. I need some rest. I haven't slept in 3 days. You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mr. Morgan, we put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. Mr. Bell, you're with the fellas over there. What? Now how come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies? Hacho, no sé, pero el Battle Royale se siente mejor que el multiplayer. El multiplayer se siente en pistolitas de embuste. Bla, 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 bla. Hacho, no. Ay, yo me llevo 5 o 6 enjeadas. Multiplayer estoy duro. Ahí metí a Grey a jugar conmigo para se inyectara, bueno. He ain't been seen in days. Weather ain't let up. He's strong. And he's smart. Strong, at least. Hello, Arthur. Abigail. Arthur, how you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to... I'm sorry. I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two days. Your John will be fine. I mean... He may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because like he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? She's... We're all... Yeah, we're pretty worried about him. I know. If the situation were reversed... He'd look for me. Thank you. This way. Last I know, John was headed up the river. For all we know, he kept riding north and never looked back. He wouldn't leave. Not like that. Wouldn't be the first time. Por ahora. Oye, ¿cómo yo leo lo que me escribieron? ¿Quién fue? ¿Tú fuiste que me escribiste? Este, Gordo. Fueron dos personas, no sé, cabrón. No me salen lo que escriben. ¿Cómo yo lo chequeo aquí en la pantalla ahora mismo? Lo que te escriben, ajá, lo que te escriben. There's some tracks leading to the river. Inspeccionó el campamento. Few hours ago, most. Let's cross. See, they continue up that way. Not that way. El caballo se agota también, cabrón, se desmaya. You were there, Javier. What really happened on that boat? We had the money, it seemed fine. We're everywhere. Bounty hunters? No, Pinkertons. It was crazy. Raining bullets. Watch out for this crevice. Dutch killed a girl in a bad way. But it was a bad situation. That ain't like him, though. Hey, stay on these tracks, come on. Ah. Hizo lo que el chamaquito hizo. Estoy en primera persona en caballo. Davey got shot.
Mac and John, both shot too. Sean, we don't even know. I'm surprised we escaped at all. By the time you boys showed up from the other side of town, we were only just holding on. Bad business, all right. Damn snow's coming in hot again. We'll lose these tracks if we don't move fast. Esta gente se ve que le metieron chavos aquí. Watch yourself, it's not very wide here. Come on, boy. Horses are struggling. Yeah, a lot of fresh snow here. I don't know about this, Javier. I mean, we can't follow nothing. Let's push on a little bit. Maybe we'll pick up the trail again. Almost there, boy. Come on now. Hey, look. Over there. You see that? John was riding that horse when we left Blackwater. Let's see if he can hear us. Come on, up there. He's coming from up ahead somewhere. I don't think we can go much further on the horses. We'll have to walk from here. I'd grab that shotgun from your horse. Who knows what's up ahead? Grab your shotgun. Come on. Acho, la tormenta está tan cabrona que tú no puedes ni correr. Cabrón, tienes que ir al caballo. El caballo es como si fuera un ir a permitir la distancia, un collar con colgante de oro valioso. Lo que encuentra está en el caballo. Tennessee Walker. Tennessee Walker se llama mi caballo. Me pidió que buscara la escopeta. Tú cambias la escopeta en el caballo. Deja, como si fuera la vida de antes, cabrón. No puedes cargar con dos armas a la vez. Tiene que estar una en el caballo y, las cortas contigo. You sure about this? It's coming from this way. Okay. It's slippery, be careful. Mierda, that we're high up here. You're telling me. Help me. Mexicano, el tipo, el otro, el que anda conmigo, dijo mierda. He's over here. Careful. There's a drop here. Watch out here. Stay low under here. Ah, Javier se llama el tipo, fácil. Okay, good now. Watch your step. This is real slippery. Stay close to the wall. Up here. Come on. Gap here. Guys, over here. That sounds closer now. Come on.
coming, John! Damn, it's cold. Sí, que ahorita me dio, estaba viendo videos de un coreano ahí 20 minutos nada más y estuvo bien, y entonces se ve como bien aborrecido. Hacho, cabrón, yo empecé a reír. Sí, capaz, papi, todo, se ve que no juega juegos, cabrón. Todos los juegos mundo abierto son así, papi. Solo tranquilo. Y yo, es lo único que juega es eso. Y yo, obligado. Cacho, pero con este se le cayó todo porque todo el corillo está bien dividido, mano. Era no juega el multiplayer, el papi, que infres tampoco, ni un cito. Solamente tú, pollo. That's quite a scratch you got there. Never thought I'd say this, but good to see you, Arthur Morgan. You don't look so good. I don't feel too good. Get easy. I'm freezing. ¿Quién ya está jugueado con Blackout, huh? Don't die just yet, cowboy. Con Angel. Come on, compadre. Well, we can't go back the way we came. Let's try this way. Ain't you a sorry sight? Can't argue with you there. See? I told Dutch you weren't right back for this. I'm sure you... Y el amigo tuyo está ahí. You all right? I don't think so. Come on. Acabé de encontrar una persona bien importante en el juego, el protagonista. Look up there. Perfect. Yo jugué con ellos. Ah, Obey sabe, papi, que estoy duro en ese juego. Yo jugué con ellos. Aquel día, espérate. La sangre. Okay, puta, cabrón. Él estaba jugando con... Yo estaba jugando con el pollo, él sabe, papi. Tacho. Y jugué hardcore con ellos, él no juego mucho. Eso sí, me gusta jugar con ellos porque a veces, cuando juego, porque ellos se defienden, aunque tú no lo creas. Ellos matan kill, pero hacen que el juego se... Ellos se defienden. Yo jugué con Phantom. Dime. Come on then. Let's get back to the others. Yo jugué con Phantom y Android y Joker y Hacho, papi. Nah. I don't feel too good. También porque eres. No. It's just like a dog bite. Hacho, no, yo. Got bit by a dog. Y yo hice eso, yo me paso, yo me. An hour later. Nah. Not yet. Me mataba mucho cuando jugué con Phantom y eso en el cual, porque es que lo defienden y cuando los matan no dicen ni a dónde están. No, me mataron, mira esto de campeón. No, papi. Tienes que decir dónde están, papi. Any more, Arthur? Don't think so.
Se carguen el cero en esto, ¿viste? Ay, amigo, de verdad, pero este Black Ops para mí es el más basura de todos los Call of Duty. Para mí el multiplayer de ese juego, para mí, está hecho peor que Infinity Warfare y que World War II. Para mí. World War II no se sentía así de porquería, ni el hitpong era tan mierda, loco. Freezing, bleeding, starving. Damn near getting eaten to death ain't good enough for you. Infinity Warfare al principio se sentía bien rápido, pero lo arreglaron bien, hijo de puta. Pasa que la gente, los que siempre critican el juego ese, son los que no le gustó Infinity, son los charros. Los que no podían matar, que querían estar campeando y eso allí. El campeón, papi, te lo deshacían. El campeón Infinity no existía, papi. Ni en hardcore ni en core. Tacho, ¿no? Ah, sí, pero eso es Manuela, papi. Porque son gente que no se mueve, no tienen habilidad, pero bacho. We got some help. We need some help here. Come on, help him down. You're alive. You're alive. Hey. There we go. There we go. Ay, careful, idiotas. It's his leg. Come on, let's get you warm. Thank you. Thank you both. This is a new low, even by your standards. Thank you, Arthur. Thank you. You got any other lost maidens need saving? Not today. Have you and Dutch talked about how we're gonna get out of this? I was just discussing with Herr Strauss when the weather breaks. I suppose we'll have to keep heading east. East? Into all that? Perdieron los Lakers de nuevo. Ay, mi madre. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. Mogi. ¿Qué te dice? We have been running for weeks. We found shelter and para eso los pane been pollo. Resting here in some old abandoned mining town while we wait in the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. Pero es que Ketchup es pane pollo. Yo conocí a Ketchup jugando con pollo. So what now, Dutch? We get strong, we get warm, and we wait. When the storm breaks, we move. But we're safe here. Warm enough, I guess. You sound doubtful. Not doubtful, just worried. We have been shot at before, Jose. I don't feel that this is honestly anything new. I hope not. We had a bit of bad luck, but then the storm covered our tracks, so now we wait a bit. And we go back to Blackwater and we get our money, or we get some more money, and we keep heading west. But we're heading east. For now. For now. We got this. We're safe. Stay strong, Jose. Macho, no, cabrón. ¿Cómo carajo tú chequeas este? ¿Cómo carajo tú chequeas los mensajes que te escriben, cabrón, aquí en el juego?
Hey, dos mensajes tengo. O el comentario aquí. Carlos 20, sicario, cabrón. ¿Y que dónde están las comidas de culo a las chochas de esas vaqueras pelúas? Cabrón, está bien loco, cabrón. Saludos. Oye, loco, cabrón. Qué cobre. Obligado, cabrón, está cabrón. No, no, él no fue que está su papi está motivado. Oh, my mistake. Se me escribieron ahí. Déjame chequear algo aquí. Esto es un diario, cabrón. Yo tengo, él tiene un diario que le escribe todo. Hay dos gangas aquí, aquí par de gangas. Papi, cabrón, que esto escribiste ahí, tú no haces sentido. Que el saludo del corillo Guayabal, andaba con dos de Guayabal hablando. ¿Cuál era eso? Ah, tú no los conoces, papi. Ah, ese es el Jumpy ese que. No, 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 ese no, ese no. Pasa, loco. Ah, mira, si este tiene cuatro, me dedico a esta gente. Ponete, ahí estaba Chupi hace jato, yo pensé que tú estabas con él hace 2 horas y me vení para allá y no estabas allí. Yo no jugaba, papi, hoy todavía estoy en level 24. Pachorri. He tenido un par de cosas que hacer, bebé. Ocupado. Ay. Ahora voy a jugar un par de Team Deathmatch y. Ahí está Gordo que necesita ayuda, me dice. No, Gordo está jugando blaao a lo Manuela. Nah, para eso. Está bueno, la cago. Tranquilo, quieto. Icebreaker, ya lo veo el mapa. Es bueno, bro. Vamos allá. Torque, vamos a la torque. No he jugado, papo, estaba haciendo otras cosas y me acosté tan tarde que no juego con todo rendimiento, bebé.
Ay, toma lo tuyo. No, da dolor de vista, jugar mucho, cabrón. No, dolor de vista no, cansancio extremo, cabrón. Yo le doy muchas horas. Mira, ahora que no he jugado el primer día que salió el juego, yo le metí 38 horas. De ahí para abajo nunca recupero esas horas. Ahora te quedas dormido. Si tú le metió 24. No, que yo le metí 24. Claro, yo le llegué a meter 12 con él, pero él siguió. Yo estaba con Cito, papi. Sí, me metió duro, papi. Pero Cito lo que lo mató que se enfocó en la mamá que en Blackout. Está buqueado, papi. Yo juego de todo. Ni que lo saque de ahí. Yo juego de todo, papi. De todo, multi, Blackout. Que para algo compro un juego. No juego zombie porque no tengo combo. Chacho, y se pasa pollo, papi, se pasa gorlo. Chacho, no, y tú. No, por eso yo no. Yo no. Nelson. Jugué con Nelson. Ajá, Nelson también. Bebé, bien. Va a hacerlo. Pero no está haciendo el easter egg, papi, que eso es lo que él hace de los dos. Pero lo puede hacer solo, es verdad, lo puede hacer solo, porque la idea es no matar el último zombie de los primeros rounds, así uno descubrir cosas. Ahora, lo no sé, guillao. Llevo como un año que no escucho a Gordo y lo escucho como un hombre ahora, ¿viste? Son los está madurando. No, es verdad, no. Sí, ya entró la pubertad, ya ahora traga más semen que antes. Qué cabrón. Estoy leyendo aquí el diario de este cabrón. Cago en la hostia, mano. Mira que me mata uno del corillo, maldito sea. Llevaba 7 U. ¿Qué pistola tú usas ahí? ¿Yo? Ajá. ¿O este cabrón? Tú, porque... No, yo estoy usando ahora mismo la Heavy. Pero ahora mismo, por el mapa pesa. Que es. La Titan Heavy. ¡Ay, este! ¿Dónde? ¡Ah, vete para el carajo! ¿Cómo? Papi, había uno trepado en la nieve en el submarino fuera del mapa. ¿Cómo carajo hizo eso? ¡Diablo! ¡Diablo! ¡Ya! Papi, el tipo estaba fuera del submarino, cabrón. No me quedé sorprendido cuando yo vi ese mamabicho allá. Oye, ¿cómo carajo habrá hecho eso el tipo? Yo digo, aquí me está disparando, pero ¿dónde puñeta me está disparando el tipo que es, cabrón? ¿En cuál las pesas son las quedan bien duros? Yo jugué ahorita con Falto y eso, y había un cabrón con las pesas con Dacho. Ay, Dios mío. No podía ni creer, padre, no puedo creer. Dime. Claro, ellos todavía no han puesto nada de lo del Black Market. Ellos no han puesto para comprar con las chapitas y eso. Eso, chacho, eso lo abres tú haciendo, jugando juegos y eso. Yo no. Ya puedes comprar los tigres porque yo voy por el 20 y no le di tan duro que yo digo. No, ahora. ¡Ea, diablo! ¡Qué abusador! pues no llegan a 200, se zafaron. Sí, yo llego, no. llega. Tacho, no llego, yo estoy por el 10. Está por el 10. No, porque te paro. me dieron que Fortnite hizo algo ahí, ahora estás usando zombies, ahora salen. Fortnite mete los zombies, eso es bien gay. Ah, ok, eso le dije yo a Gray. No, eso es bien gay, eso sí le quedó gay, High True. Oíste, lo de Blackout le quedó gay, mitad. Pero de eso lo sacan, ahora después. Sí, la gente está molesta porque los zombies joden demasiado. Dicen que matan, me dijo Grey que papi, que uno estaba haciendo y los zombies le metió un par de veces. Bueno, te pueden matar si la tormenta te está dando y todo eso, te puede matar. Ok. Desde un par de días, 4 o 5 días. ¡Hostia! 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 Me volvieron a...
Nos volvieron a matar faltándome dos nada más, maldito sea la hostia. Yo sigo acá, leyendo cabrón. Esto, vamos para acá. Ok, el mapa está en la bolsa. Tengo un collar aquí, un collar colgante oro para poder venderse. Tengo una botella de ron. Ok, aquí un pañuelo para taparme la identidad. ¡Mierda! Ok, todavía no me ha dado el progreso que me dieron. Mira, cabrón. Ok, cruz. Cabrón, yo pensé que estábamos ganando por pela y estamos como por 3, llevo 17. 17-5 llevo. Mi primer juego. Iba, mira. 17-5 ahora mismo, un team deathmatch. Ay, la partida está empezada. Como por... Está bien. Ahí está, sí, pollo. Yo... Pago con pollo. Ya me fui a 19. Eso está. Hay un bori... hay un mexicano entre la ganga. Está hablando español la caja. Ah, me fui con 19-7, me fui. El primer lugar del equipo mío, 24-13. Claro, pero me mataba, faltaba uno para el helicóptero, cabrón. Yo no uso paquetitos, yo estoy usando UFB Sentry y este el último. Y me mató un pelabicho que pasó por encima de mi vela, cabrón. Y que ya está durito. Cuando te toco los duros, te cala. Gente, uno. Me toca uno, hijo de puta. Oh, hay equipo, hay equipo duro, hay equipo duro. A mí me toca uno equipo, cabrón. Hey, yo jugué con un equipo bien duro. Killer, Matatán, Booster, pero unos equipos que te rompen el culo. Come on. You sure about this, Dutch? Yes. Both ah, no, no, through pero que tú te crees que tu hijo de puta todo junto no hace un deporte.